kau tutupi. Wajahmu sayang dengan sepuluh jarimu. Eli Cahaya Muda. Oke, untuk kesekian kalinya kami aturkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam buat semuanya. Warna Video Studio, Warna Production, kerja bareng Eli Cahaya Muda.
boneka boleh, wajah hatiku pandang. Boleh boneka boleh, yang penting kita. Baru pertama aku melihat gadis secantik kamu, berbalas menari, bisa ku cerita. Di Sanru Jeni.